Voin hi Juni som Sami som ni pani Zirtob ni niya RSTC a inkhelan umdona kan Team FC tile Millennium Generation Scholarship MGK ten khel dona jersey sen ha de hi MGK India lelam pangmi hi kan Team FC voina friendly match khel dona clear to 10 abul tang top thlang melo sangle turin somin kan nge na chu khel tran chi ani kan Team FC lampang ngayon pekwala an ming ka shek kim vek lo shir lamanga mapuya na bela pea tingla pa right defense pe chawle so an malama jeroma ball pea la chawjela masangan lodang chata usang lenan runalan zawlena rolenan tike zawlenan tike pe chuan matuka thu ball pea on ball ni side throw atangin mapuyen pe mapuyen central defender bela pe belan dingla panga pe chawle MGK defender left defense masangan ball la nala pe defender Zoliana Salen trangin saka patia tiken saka pia sakan matuka patia keprim bola mapuya left defense pia lartoa punana mana mapuya sanglin dodanga bela Jeroman dinglama pe chawa right winger in ball la lin defender lin roll mana patia Zolian changlea saka Zoliana Jeroma abela Jerome left wing ang pea ball on change thuta mana offside man lau maya ka chu long ball rom pe defense nikia abel ne chuwa handball anilo sorry fall jog ni nalle ari 9 pe kola nalan nikia thu bola pe mapuya no uma arina mapuya lane roll vele mana Jeroma right defense pechawa paten Zoliana back pasa kipara reset doon ni ta left defense masangan pea ngala Nikia Saliana Jerome Sakan Tikia pea 2 ball Nikia 2 ball pea
defender te lane roll mana masang ler na lain pikol Julianan pati apia nala matu kalau offside lat mai lato Jerome long ball pea perin lam mana masanga Salena Arina Salena Abilan apu ya pechawa left defense ball run pechawlea lartoa left defense ball run pechawlea apu ya lartoa rang pea lartoan peleta pun mana Jerome Mapuya Bela left right defense bowler pea Julian Daud dang mana keeper pe mana Saka Tikia Salena Patea Arina Saka Zolena Tikia Nala True ball predictive come kan team FC la pangin nor phaya ding lam tre ang clan lu zela defender low block man low keeperin tike apya tiken ball dropa nala pelatan nalan ball la zela matuka midfield laya sanglen na pechawa matu ball tham hulea Nikia aduangin peman law klat keeperin pemanar pea lartoa Bela defender pela lane rola pemana Saka Alaya Zolena pecho mana sang pusang lena masanga Zolena Jerome Lato Jerome Vilama pechowa Pumana Larton ball mua ball tha mua Jerome apea Jeroman reflection goal te le me ase offside lon man klat keeperin thadin sefa reflection kan offside lon manani Salena Nikia Zolena Salena Masanga Niki Masanga Niki Ronala
pate ya tike ya niki ya nala vela ma bol tha pe ya arina lopui zela matuka pe ya askor tlat avan alve bolin pe kolan al hle mai kha chu MGK lampeng in gol khanan khonga an khela munom don khop mai kan team FC lampang in sipur su tumin ron tang thar nge yang le MGK lampang an lo tang phek ve tla dona in khela munom tul tul don ni atop thleng in lo thlir turin kan so min kan gen chu cái chỗ mà còn dính chi ấy chỉ bộ rock thì nó phiền này saka tikia zero marin rol mana la tonen mana zolianan dang chat mana masangan bola laman pathem pufala len rol mana masang sai cho zoliana matuka pechowa ninglama saka patia tikia fall ham tlat mai ha chu kan tia sin bol la chin zama ma se dongin in pelawa goal kick ni don ne pufala trangkop me patia la chawa bena benan bol chang zela zero ma beka ma puya pe a chum pumana harum pe chawa pumana vela marum pe chawa sakla in rol mana ma puya lartuan boluma zoliana loma in rol mana saka koi pil jawa tikia nalale paten pe ya paten nikia bol ape ya kovara arina pe ya arinan tikia pe ya petra teu khop ma kandim FC keeper Puvin Senan ball pe choka right defense ball pe ya right wing pe chole ya impele le keeper reset le bera striker tan long ball thade oram pe pufala larto number 9 lola mapuya mapuyan line pe chole ya mapuya larto number 9 la crossa zolianan mapuya keeper pe ya keeperin vom chuaka kan team FC la main ball chang zero man bumzela ufala pe ya pautele tiken pe ya tiken ball thade dinglama pe chowa mana drama dingla panga ball ron la chawa ball thade ron pe chawa
kiparin vela masanga pe ya masanga bolrong kalchau zela nikia masanga chen chun jama kachu rongkho la ham tlat refrain Zolena Tikea Salin lardo inchira Droma Cross ball Shade orang peluta Maselo offside tlat mai Zolenan Salin apa ya Tikea Matuka Saka Tikea Zoliana Masanga Pongset mana masih play on advantage pe ni Siroma Larto Bela Dinglam panga ball thade oin pechowa Boron laluda cross and enrollment low Pufalan bolon chen zama Jeroma Dinglam pangaron dok zoka score man tre bani keeper mapuyan saka pe ya Tikea Saka Nala Patian Saka pe ya Nala Patia Fall Matuka Nikia Mana Nikin bolu machawa ari na lom le score goal ni na score vele tlat mai MGK in true 0 in man show ini Artoa Nala Kipara Pea Reset ani Nala Patea Nala Tikea Patea Arina Masanga Juliana Tikea Sakan Matu Apea Nala Juliana Arina Pusalenan Masanga Pechawa Nala Juliana Maduka Tikea Saka Kipara head pass man lawa Bela Nalain rola Mapuya Rundok chok choka Zero man dinglom Vela maron pechawa MGK lampang ahian Kiparan leng thaka Uvinsena ka Pufala na thaka ni Uvinsena Arun chu choka Vela maron plan choka ni
kiparan back pasa masanga pechawa masangan dang le mana right winger so kan team FC mi fit bro ko me tlan thei ko me kan team FC runner chowe sela dang chat lawa arina Nikia nala Nikia pelea ball change tuma dungin pelawa Tikia Salina nala Salina masanga nala patea Nikia patea nala Nikia mapuyen roll mana kipara piani kipara back pasa reset down ni kiparin velama aron pechawa left defense ball changa draw ma pea left defense pelea Puvinsena lartotan ball pea lahmana ball rong cross tha masangan loin roll mana keeper tan thatai win head basa sangle na tikia Nikia offside man sia mai zero ma left defense aron pechawa mapuya mana left defense aron pelea Vincena Salena number 9 Pumana Laton ball tha mua zero ma kiparin dingla maron pechawa Salena Tikia dungin through ball pe man lawa zero ma malama ball pechawa defender line roll manani patea saka Salena Uvisena Salena saka Pusalena patea masanga mapuyerin rola alo dang chatle mana zoliana Nikia patea Tikia matuka offside lo jog ina ball uma sekachu lo vai taw lag lo sia
offside zo kharun tlan let kha lo musual palaninge judgment hi ti ding veka har ve tho box ya dinglam panga kan team FC ron nor chawa zero man bowler on lalu zela cross ball tha ron tilira pugin senan alo pet adungin pen man lo masela ain her chunga pet le the shim shim kha thani pugin sena hin soi chun zom lo lo la CJM ania in khel mangin enge thalai te le atu te po teammate te hi ti phur me ma thala fitness sangai poi mo chu chuanin department a te po ra tha chho chho zel ani puvin se na hi le midang dang te po hi ni department atang in khel ngai poi mo de de no men lo mo ni MGK lam pang lo offside let lat mai puvin se na dinglama ball pe aron no chho char chara ball defender in low block man let lat corner 9 pe zero man aron score lat be zero man nal he me tikhan kan team FC in goal khat MGK in goal ni ani team FC in ball run la lut score te ule pudi vita mundana lo lut ve toni ko arinan ball mulea matu ka pe ma puyelin rol mana Paul ham ni abela kan team FC ball chan chen zoma misalnya back pass nala zolena tikia saka zolena nala keeper peleta saka tuk tikian peleta nala zolena masang avela malom lea zolena nala pe usang lena tikia matuka tikian saka pe kiparam pe chole ni saka zolena salena matuka tikia matuka salena long ball vela ma sang ma patia tikia bela roin rolman mana bela Jeroma tikia arina patia sota kan team FC in ball jan chun som zela pelet lea bela
Jeroma Hamasanga Patea Zauliana Tikea Saka Apoya Kuvinsena Bannain Lartua Zauliana Apoya Saka First half Zauchi ani An cholong ka second half ng kirle don ni